alopi e. Hildan kathem thei poi, O Pakai. Na mi huhhingna loupi, kei ding alul pen e. Na hatna nei von jingin, ka Pa Pathen. Alopi e Pakai, nei ngailutna. Muthim lah a konin khovah nei musah tai. Ka keng dingin thaomei in na pang e. Ka lhagao suhchat lampi nei musah e. Nang a ijat chom jat na. Noi mi gam khauvin ei hen, thina thangin ei um. Ka tao mitlhi pumin tahsan nan. Damna chu eihin pe tan. Amen. Hallelujah. Pakai na phatna ho hi ka seichim poi. Alopi e Pakai, nei ngailutna. Muthim lah a konin khovah nei musah tai. Ka keng dingin thaomei in na pang e. Ka lhagao suhchat lampi nei musah e. I Pakai hungna ding ni hung lhung kon cha hitai. Mitin atoh dungjui gou chang ding. Chuni le kikhenna ding kama peng jong um ding. Pakai nei ngailutna nei musah e. Alopi e Pakai, nei ngailutna. Muthim lah a konin Chingpam Haokip. Ka hinna ho eichan, eichinpi uva, eilhonpi uva tuni. Adih dih a phat pat a pat a chai geiya hi nangma Lhagao Theng umpina lhonpina. Nangma min loupina Pathen in thil loupi bolpi u tin mu theina dingin. Tuna phat vop ding hin, thusei ding, lasa ding, ijakai hung kimangcha jouse na khut a vopsah a, Jesu Christa mina kaboncha diuva kahin thum ahi. Amen. Lemna thusei, Pa S Denlal, Bepa. Kipa umin, Pathen in eilungset uvin. Vannoi boina le hahsatna tamtah um jongle Pathen in tuni nikho hi eiho a dinga nikho hoitah le nikho phatah a eisempeh uva, i program te ho lolhin thei dinga aphat bultah a i um thei tah jeh uvin, hitobang phat hoi phat pha eipeh uva amasan Pa Pathen thangvahna kapen. Chukit jongle hiche program lolhin theina dinga hung kalsong nu le pa, sopi u le nao te ho jouse, insung mite a konin nabonchauvin kangailutnau le kajanau chibai kahin bol uvin ahi. Kipa mama jengin tuni hi hitobang program te ho hi, goju daikai jeh a hi ahina banga kibol theilou ding ham akiti jing laitah in Pathen in phat le nikho te ho hi ahin heitoh in, hiche program a ding hin nikho hoitah eipeh uvin, go le dai jong eisumo umlou hela, boina ho jouse toh eikhen uva, kipah le thanom tah a hiche phattheina in ti ilut thei jeh uvin jong avel vel in Pa Pathen kathangvah in ahi. Kakipah mama jeng uvin, adeh in tunia hitobang program lolhin theina dinga hin, kagel a ahile, houbung mite ho ahin, khosung mite ho ahin, insung mite ahin, tu le cha ho ahin, nangho jong mun chom chom a kona boina le hahsatna tamtah um henlang, insung boina tamtah um jongle, hicheho jouse nahin dalhah uva, keiho insung ngailutna jal a hitobang program te ho a neihung lhahpi jeh uvin, nachung cheh uva jong avel in kipa thu kahin sei in ahi. Chukit jongle, khosunga ja umtah khotol haosapu in hitobang in lutna thei ding le in lamdoh theina dinga kho hoitah in agonpeh uva, jong Pathen phattheibohna achanna toh kilhonna hiche kho in asemdohpeh uva, keiho insung min jong hilaiya in mun kahin kilah uva, nangho ngailutna le nangho Pathen in phattheina nabohna gate ho jong keihon jong kamu uva, hitobanga in hi keiho a dinga ahoipen sahdoh theina dinga mun neina gonpeh jeh uvin jong haosapi le haosapu chunga jong hitobang kho ana gondoh thei jeh uvin, nangho jouse chunga jong kipa thu kasei in ahi. Ngailutna jal a hi imalam jouse a neihung lhahpi jeh uvin, avel avel in nachung cheh uva kipa thu kasei in. Insung mite hon tuni program a hi kabol khel u jong tamtah hung um maithei hi. Hijongle ngailutna jal a nahung kalson nau toh kilhonna ngailutna jal a hiche program lolhinna dinga hi, achaichan a jong neijahpi diuvin jong request kahin bol kit in, chukit jongle hiche program a dinga conduct ahin, minister ahin, chule vahchoi lasa ding ahin, lam chom chom a hung kimangcha ding ho jouse jong, ngailutna jal a ka program gonte ho neisanpeh uva, nangho jong hitobanga phat te ho la dinga nahung jeh uvin jong nangho jouse chunga jong kipa thu kahin sei in ahi. Ahung jouse Pathen in naumpiu henlang, keiho neihung kipapi nau hi nangho jouse dinga jong kipana le lungmonna hung hen ti hi insung mite a kona kipana ahiloule nabonchauva kalemnau thu kahin phon in tin, hitoh kilhon chun tuni kabenu le kabepa in hitobanga in lopna ding ahin gondoh lhon a, in ahin sahdoh lhon a hin, kei jong bepa hina in, benu hina in kakipah mama jeng lhon in, thil neocha kakipana lhon vetsahna hin bol lhon in kating, kabe teni hung dingdoh lhon lang, chuchu kahin cheu le, keima phat chaina hitante. Abana hi vahchoi la, ngah ta chan hi ding ahin. Hiche masanga, Haosapu pha, Haosapi, Haosapi in aphat hung kilo le phante. Asa in, amasapen in, Pu Conductor chunga kipa thu kasei masa in. Tuni khu hi, kei hi hilai a hung ding, kahung dinna hi kiti mai le kapau hi adammo na hesoh kei u ahin. Chujeh a mipi lah a jong ama hi aha jao thei be pon. Chujeh a chu kei kahung din ahin, kei hi mi lah a ding kha jong hilou, thusei thei jong hilou. Hijongle kasei khel jong hung um bel bul thei hin hung ngaithem un lang. Tuni khu a, Lalam le U Ngamin hitobang in asah u hi, vengsung achoihoi uvin, vengsung jong asulom uvin, i vengva jong in ahoi penpen jong ahin, chujeh a chu, vengsung thakhel a amani chunga kipa thu kasei in, chujongle, U Ngam hi kapahcha mama jeng, Lalam toh ipi lhu ajah u ham ti kei hi kalung adong in, Sumuna jong ama jong asei jin, sepai pension meimei hin, ahin Lalam hi ahat in, alhu hi ahat in sum holna hi. Chujeh a hi kipahpina jal a pon khat hung silpeh ing katin, mabana jong Pathen in phatthei naboh pi, naboh un tin, natohna lamlam uva jong, vangpha un lang, ti hi kasei hin tin. Chujongle avel a kasei kit chu keiho insung sehseh hilou, vengsung, Kanan veng pumpi jouse thakhel a, hitobang in nasah jeh uva hi, vengsung jong nachoihoi jeh uva hi, kipa thu avel a kasei kit ahi. Kipa e. Ka taona sang jing Pakai Pathen, ka thum teng le i kim nei pe jing. Ka lungna ka gel lai jing in jong, nangma in na hesoh in nei pe jing tai. Aban ana chal u hitin, Wednesday nikho taona kiloikhom nupi ho phat hin penge. Aban le Tuesday nikho a kiloikhom ho nan jui pai diuvin kan teme. Masapen in tabang phat pha eimusah upa Pathen kathangvah in, Wednesday taokhom ho hin, Tuesday taokhom ho hin, hiche masang hin, keima kahung houlim nom in neokhat. Hiche insunga dinga hi kei jong hi thucha kahin, inneinu hi kaloi ngaitah jong ahin. Hitichun kakivop khom hon, kakiloikhom hon na ahin. Hitichun taokhomna lam hihen lang, sumholna lam hijongle asun ajan in, kakitho honin, kakivop honin. Hitichun atamjo hi chena ding hihen lang, hoilai mun hijongle hin kakilhon khom jing honin ahile, kapao jong hi lungdong behseh jingin. Totna khat ga kisei hen lang hile. Nang jong hi, ilupkhom nop tah pet lang napin nan kou le nachomdoh lele ji iti leu ahin na. Kakhotna le mang jin, napi nadal ji e itin. Hichan gei hi kivop kahi honin. Hitabang in ansahna ahin. Pathen in phatthei aboh hon hi kidang ahin amani hi. Ani gel hon ahi, anupa hon ahi. Nasatah hi Pathen a taona toh tho ahi, sum ahol jing hon ahin na. Hiche kapahcha mama jing honin. Hijeh chun keini in jong imacha kithopina ding le imacha chu kanei jou hon poi, hijongle tuni hin kipa vetsahna in, kei le kaloipa in jong pon khat beh silpeh hon hite ti chu kalunggel hon ahin, tuin inneinu le inneipa kaloi teni hung dingdoh hon intin. Loikhom nute koi, mission kikhen louna koi tabang. Atao nom jouse, pohgih le lha nom jouse tin, nilai ni taokhom katiuvin hiche ahin mi 30, 40 tabang hi every Wednesday le hin kataokhom jiuvin, hiche lai lai hin nilai inneinu jong hi pang ahin, hijeh chun hiche min hin, keima ho in jong thil khat hi present kabol nom u ahin, kaloi dang ho hi Tuibong lhang a khun mithi aum jeh in, kaloi te ho hi ahung thei poi, hijeh chun ahung kham kham, hung dingdoh uvin lang, thilpeh chu inei ding u ahi e. Aban le Tuesday nilhah seh le hin taokhomna veng sunga hin akinei khom kit in, hiche hin kipa ni hen lang, dan ni hen lang, ipi hen lang hijongle ataokhom ho hi thil atam alhom, ahoi ahoi lou thu chom ahin, hiti chun ngailut thilpeh in neokhat hi kabol jiuvin, hiche jeh chun kaloi te ho ahung sunsun hung dingdoh uvin lang, lim jong ikilah ding u ahin, tengle thilpeh neokhat jong kahin peh kit ding u ahi, hung dingdoh uvin ho. Prayer team, prayer team. Pa Lhunminlen, ama phat ana piu hite. Amen. Tuni apa eipeu masa in hin thangvahna ipeuvin. Tunia pangam le nulamen, hitabanga in lopna hi, keini in upan, kei le insung miten jong kipa vetsahna thil neokhat kabolpeh nomin, kanu jong chu hung doh pehpeh lang kha kino le kilomin. Pangam le nulamen khat ve hung dingdoh lang. Keiho in kon bol thei jong kanei pouvin, kipa vetsahna, pon sil khat le pon ve khat na hi kakipah uve ti hi vetsahna kaga bolpeh nom u ahi. Deh suk la lai la. Abanin, inneinu Pi Lalam sopi ho phat, amaho phat teu te. Hitabang phat pha, phat pha hi, Pa Pathen chu thangvahna kahin pe masa in. Tunia hitabang phat hoitah, kipa umtah kinei nei u hi, loupi tasa mama in. Tuni inneinu pi bolpi lah a, numei lah a, kei hi atahpen kahi in. Pathen in kanu le kapa lai gilga an apeh chu, Pasal thum, numei li kahiuvin. Numei li lah a kei a upen kahin, avana hiche Aizawl a in, avana Niboi hin Lalam in. Tuna kin nei nu hi aneo pen ahin numei lah. Pinpompi lah a anga lhinna, anoiya hi pasal khat alhum pen a mi gup kahiuvin. Pathen jal in, tuni jal in, Pathen in damna eipeh jal in jong, Pa Pathen thangvahna kahin pe ahi. Tunin, tunin kipa mama in thilpeh lentah tah kapeh nom in ahivangin la, pon neocha cha jong la kasilpeh nom in, kanaote nin numei lah a, aneo pen in hitabanga aji toh tahsa le lhagao a kilungkhat tah a kana lah hon a, hitabang in ho asahdoh thei, leiset chenna in hijongle, hitabang mite mu thei a asahdoh hi kakipah mama in, Pathen jal in kanaote numei li lah hin building in noiya cheng ngan hitauvin, kei bou hin chenna thei meimei kakisahdoh in, amaho hi Pathen jal in Mayora manu jong song thum asa in, aman tunia nu song ni asan, Niboi hin ahile asong umlou cheh building meimei a akisah ahi. Hitiho jouse jong kagel le, Pathen in eilungsetna ho hi khat ni tia simlou lou ahi ti hi tunin, mipite le Pathen anga kaphongdoh in, tun kin Lalam le Ngangam chu hung dingdoh in, keiman pon in silpeh te aban ban in. Pathen in damna napeh hon a, achan chu ajong kepi silpeh thei ahi. Sei ulin pu jong dingdoh. Kei le upan kakihong hung dingdoh. Program u hi neokhat sulamdang jep kit tau hitin. Hijou a chu inneipa hin tunia maicham semna pastor pa phat masang a hin phat hin thum ho hi pechai na tile, ahile khat le ni chong kipeh le aban ban in hung tam diu diu kit dai hi chun phat hin thum ho hi chomkhat na khongai jep kit uvin lang maicham a ding, inneinu in hin luidoh intin, ama phat chomkhat ga piu hitin, chuphat le minister pa, maicham sem ding Reverend pu phat ani tante. Jo jong le sa houlim nge kati hin, hijongle avel vel a hung dingdoh sangin, kei jong kakipana neokhat kahin sei nom in, kipa um in Pathen in hinkho damna eipeuvin, keini nupa in kum 2014 a hiche in hi anoi lang hung kipan ahin, hitia chu achen toh, asah toh, aban ban a chu kahin kou hon a, ningkum kum sang ni le 2019 kum a achung hi kahin pat kit hon a, hitia chu aban aban a chu hinkho hung kimang ahin, hiche jeh a chu Pathen in tuni chan a hi, boilou hel a sadoh thei a eikoi hon hi Pathen thangvah lou thei kahipon, hijeh chun Pathen kathangvah in, chule keiho kin a, gol le dai hung um ding ham tia hi jan hi nikho jong chu lungkham tah in kho kamang in, kalunggel jong hi asuhsah um thei tapon na, inchung langa kimang ding ahi, langa kimang ding ahi ti bou hi kalungthim a hin aum tan, hijongle Pathen koma kataovin, Pakai nang kahol lai Pathen nahin, ka in compound neo toh, gol le dai hi hung hon ahile, kangaichang, kagol kapai, ahiloule ka u kanao chang iti kikhop ding ham tia hi Pathen koma hi kataovin, Pathen in kidang tah in tuni hin nikho ni ahung sah in ahile, kakipah behseh in, kataona sang Pathen ahi jeh in, amasapen Pathen kathangvah kit e. Keiho ima hilou, keiho insung, iti sei ding, mi kin le dong jouse kajao jou jong kahi hon pon, keini kalhasam hon in, mi kom jong kalhasam hon in, hijongle keini lhasam lheh hon jongleng, u le nao, kaloi kapai ngai ho, chule kataokhompi ho nang, muntina ngailut chang chang tuni nikho a program a dinga katep jouse hi, ahung soh kei in ahile atamjo, ahung in ahile, ahung kalsong ho jouse chunga, Pakai Pathen minin kipa thu nachung cheh uva kahin phongin, tuni nikho a nahung kiu seh hilouva, thil khat nanchoi u toh hitia chu present hoitah tah nahin choi uvin, nathao najung ho jong nahin seng uvin, nei ngailutna ho hi ken jong kamu soh kei in, tuni nikho a hung kalsong jouse hi eingailu mong mong ahi tia ken kakilah in, hia chu ken jong kadam sunga hi kahet jing ding nahiuve ti chu kahin seidoh nom kit ahi. Chule, injo jongle avel in dindoh da jing in katin, hiche hi achaina hi jing in tin kasei nom kha jouse hi kahin kisei ding hi jing in, hiche in a hi kahung chen a kipat hin ka u kanao te ho hin, na kahin sah lai pat hin u le nao ho tamtah in jong eihin kithopi in, sum le pai jong eihin kithopi in, lou le ipi ham, thil nei le gou in jong ipi ham kaboina jouse a eihin kithopi uvin, ka u kanao ho jouse chunga kipa thu kahin phongin, jong le thilpeh phat jong le kahin pe ding neo khat kahin sei nom jong hung um ding ahin, hiche chu tamtah a sei tapon katin, eikithopi jouse, eingailu jouse, ken abon in khat cheh in namin u pha hih jong leng Pathen in nahe soh kei uvin, namu soh kei uvin. Achu nangho chung cheh a kipa thu kahin phong e, ti chu kahin sei ahin. Tuni in, tun, injo jongle, kasei nung le um khang le kasei ing katin maicham kahin koi nom jeh hin athupi pen hiche maicham hi hin koi hin loidoh masa pen in kate, injo le phat ahung um jongle, kahin sei nom jong hung um nalai mai thei hin, kasah vai ti pou tin, ahung kalsong jouse jong ijao lhung soh kei diu ti chu Pakai mina kahin ti ahi e, chan dan te. Program ma kijih dungjuiyin maicham phat Reverend Thangneo Haokip, Church Pastor ma phat ipeuve. Tuni hi kei dinga tohkhompi, keiho amina sei dinga Pu D. Paungam, a insung mite, Houbung Secretary hina a tohkhompi. Tunin in hoitah khat, in sangtah khat, hichea phattheina thum thei dinga maicham isem thei jeh uvin Pathen ithangvah uvin ahi. Chuteng le mun chom chom a kona, gamla tah tah a kona jong ahung um diu ahin, tunin kavet na hile, amaho insung hi sopi u le naote hin ngailut lheh jing dan u ahin. Hijeh a hi, hichan gei a hi na ngailutna nahung vetsah u hin, kei jong kakipah in ahi. Achung lang khu ken kathenso kit ahi. Tunia hi hile blessing mong mong, blessing mong mong iti uva le, vanglham damtheina mong mong a dinga hi, maicham atum a isem kit u ahi. Hiti ahi jeh a chu, Pastor ni in athenso in ahin, tunin avel in maicham isem thei kit uvin, Pathen ithangvah kit uvin ahi. Bible hin sim inge kate. 2 Samuel bung 7 chang 27 a kipat in, 29 gei hin sim inge kate. Vo thanei chungnungpen Pakai, Israel Pathen, ajeh chu nangman hiche thuphon hi nalhachapa kei jeh a naphongdoh tan nasei e. Keiman in khat kasahpeh ding nahi nati. Tun nalhachapa keima insung phatthei boh ding nangma lunglhaina hijing henlang, hitobang hin nangma angsunga soh jing jeng hen, Vo Pakai Pathen, nangman thu naseisa ahitan. Hijeh chun thu isimdoh phatthei boh peh tauhen. Hiche lai Bible chang hi isimdoh ahile, thanop um kasa in, angei jin ahi. Pathen in David lengpa hi galsat dingin ana ngansi in, Israel chate semtup dingin ana ngansi in, Pathen in aseipeh chu, nangman gamsung semtup masan lang, kachate hi nangin semtup in lang lamkai masan lang, chuteng le na in hi nakisah ding ahi, in kasahpeh ding nahi, ati e. Nahon, akihouto nahon hi. David in Israel gam pumpi hi ahin semtup phat ahin, ken nathu kana ngaijin, tun kiphalam louhel in nahenga hi taona kahin man ahi, ati ahi. Kiphalam louhel a nahenga taona kahin man a, nahenga kahin thum ahi. Tun, nalhacha keima, hiche insunga kachen ding hi, nalunglhaina hihen lang, chuteng le hiche insunga hin, chamna, lungmonna, kipana, nangman neipe tauvin, tia hi Pathen henga hi, taona naman ahi. Pathen jong alunglhai jin, Pathen in, David in, Pathen lung ato jin, achunga Pathen alunglhai jin, Pathen in phatthei aboh in ahi. Hiti ahi jeh a chu, Pathen panpina aumlou le, koiman in amohsah pon ahi. Hiche in sahdohna hin, sum le pai tampi hung lut in hitia hi, hatsot tampi hung lut ding ahi. Adia sei ding teng le, in sahdohna dinga hi, lungthim jat chom chom hi, plan ahin nei ding ahi. Achuteng le in neipi toh kithon tin, chate toh kithopin tin, lungthim, lunggel jat jat hi ahin nei diu, plan ahin nei ding u. Hiche teng le chun, a plan dungjuia chu, Pathen in tunia hi phatthei aboh u ahi. Insunga dinga, achaina hilouvin, apatna joh hihen. Apatna joh hihen lang, nikhat le chate, tute khanga jong hiche sanga hoijo phajo hi, Pathen in napedoh teitei uhen ti hi, achaina kaseidoh nom ahin, Pathen in David aumpi bangin nangho jong naumpi jing uven lang. Tua hi taona kaman ding ahin, ajo taona kahin man chai chai a le, houbung langa kona jong hi tohnom, seinom khat aum kit nalai jin, hijeh chun, vaihompu in lungset tah in houbung lang jong kot nahin hon pai pai diuvin, phat kahin kithum masat kit e. Tun, insunga ding ahin, ibonchan mit ana sing u hitin ken chulai kona hin taona namang jing tang kate. Tao u hite. Pakai ka Pathen u, nangman tuni hin, hiche lai tohkhompi Pu D. Paungam ahin, a insung mite ahin, phatthei naboh in, ama sepai pension ahin, sepai apan sungin nangman damna napen, sum le pai akikhol in, hichea kona chun alampi pi Pakai nangman kot nahonpeh in, hiche in hoitah khat hi nangman natundoh peh tan ahi. Hiche in hi Pakai thensosa chu ahitai, hijongle tuni hin avel in Pakai, achaina keiya jona insung mite namuna chung uva hin, phattheina vanglah ham kahin thum uvin ahi. Pakai nangman hiche insung hi phatthei boh tan tia, nalhachapu David in nahenga ahung tao banga chun tuni insung mite hin, hiche insung hi, hiche in hi phatthei boh tan tia avela Pakai, naphattheina kahin thum kit u ahi. Pathen hiche insunga kona hin, kichat tijatna umlouvin, jan khojin teng jongle, ahiloule ling kiho teng jongle, mei a kon hihen lang, electric a kon hihen, ijakai a Pakai, vangset hamsetna a kon in hi, ana huhdoh din kataovin ahi. In hi nangman ana veng jingin lang, acheng jouse, ageh jouse nangman lungmonna pen lang, acheng le hiche insunga hin, damtheina pen lang, Pakai adia in neinu in neipa hinkho sotpeh din kataovin ahi. Pakai nangman hiche in hi, tunin, in hoitah natundoh peh tan ahi. Pakai hiche sanga hoijo phajo jong, acha atu khanga, akilamdoh theina lai ding uvin nangman phatthei boh din kataovin ahi. Nangman hiti hin, insung hi, ana pui jing jengin lang, Pakai maicham hi, nakhut a kalhan in ahi. Insung damtheina, phattheina ding, insung lolhinna dingin, hiche maicham hi gimnamtui banga hin sangin tia, nakhut a kalhan in ahi. Pathen hijeh chun, tua kipanin, hiche insunga hi, nangma nana chensa hijongle, nangman ka Pathen, hiche insung hi, insung miten amit nauva amu thei tauva, nangma nahung kitahlang jing dingin, Hatchungnung Nazareth Jesu Christa minin kahin thum e. Amen. Pathen in phattheina boh hen. Hitabang phat pha amasan imu thei jal uvin, amasan Pathen ithangvah e. Keihon jong houbung in jong bol thei chu kanei pouvin hijongle, kakipapi uve ti vetsahna in houbung in vel khat ahet jing dingin, amani nupa dingin, acha kajih ahin, athusim hi, hiche namansah lou diu ahi ti kaseidoh nomin, houbung lamkai ho adin pastor len thum umin, thum in dingin tin, hiche pe khom te ho. Kakipana vetsahna in kanu hung lon tin ponsil khat silpeh lhon inge. Khosung houbung te phat chu ichan chu ana hitan, tun inneipa phat ana peu te. Kipa umin, tuni nikho theng, nikho pha eipeuva masapen tah in Pathen thangvahna kahin pe e. Anina in kipa thu sei ding bou hin kei dinga hi, amasapen tah in hung kikhom mipi ho, Sugun lang ahin, Imphal lang ahin, chukit le jet le veja keiho ngailutna neitah a naphat mantam tah u nahin lah jeh uvin, nachung cheh uva seijou lou kipa thu kahin phong e. Konkhat loi chu bhara jong kitohpeh jou louva, thaoliu tah a nahung jeh uvin jong nachung cheh uva kipa thu kahin phong kit in, houbung mipite chunga jong kakipah in, tunin mic jong free a eipeh u hin, chukit le khanglaite in jong parachute ho, touna ho eitohpeh uvin, khanglaite chunga kipa thu kaseijin, adeh in chair ho jong houbung in eipeh, nahin peh uvin, mic sound system ho jouse jong sum behseh a neipeh jeh uvin, houbung ho chunga jong kipa thu sangtah in kahin phong e. Ka in hi kahe neo neo tahen, kanu vin ahen, iti tia kisa ham, iti tia ham lhuh in kanei tahen. Iti kum a hilai kahung chen lut ham, abang le kasei chop nenu jin. Chujat ve kisei tapeh ta nahai pang e te, kahai pang nom, akiteh ji jep jep tam la kahe tahen. Ipi hile, anoi pen hi Reverend Thanglen, Church Pastor in ana lhan in, anina hi Reverend Paulun, Church Pastor hin ana lhan in, achung pen hi Reverend Thangneo, tutua Pastor eipuh peu, mi thum in alhan ahin. Achaina hi inlopna kin hi, kei hi mi genthei kahin, kamu jongle kakhorum ji hi in hi, ajeh chu hitobang in hi kamu kha lou hi. Kanu kapan jong anei kha lou hi. Kanu kapa ken agenthei hi. Kapa hi sepai pen, sepai ahin. Khang neocha cha hung kihil le hin, loi le gol la hung tu ki hin, chair a katou ngam ji hin, ken bol la jong touna, kamo tou ji hin, ipi dinga ta nom ji, iti ji. Mi genthei kihi jin, hahsat ho hina, akitoh behseh in, tunia che hi, kachapa Seiminlen in, eiho ham ati jin kaka le. Hitobang chu hinkho kinei jeh hin tunia hiche building pi hi ilop thei hova nahung kalsong ho kagel a le. Phalam kakiphalam in, pa jong kakipah e ti toh kaseidoh nom in. 2014 a kisadan ahin kahung chen lut hon jong hi abang le kasei chop nenu in. Hiche Kanan venga kahung chen a kipat hin Pathen kahin hou bep hi kei jong. 2011 a chu kahung pension ahin. Sepai a kaum chun kajinei masangin discipline hoitah kahin. Ji kanei hin ipi kagel ham, chomcha khat hi ju kahin don in. Phat chomkhat pi hi kahung kisemse in. Hichan gei chu kahung phah in, 2011 a kahung pension a kipat hin, Sunday niseh a an kangol hi, jingkah seh a hi. Hoilai gam che jongle. Ajeh chu kum 20 sepai kapat na bu jingkah nilhah sun le jan a kaneh chu kagel a le kahung pension hin. Sunday niseh a hi 2011 a kipat na hi. Hiche hi kahin chepi in tuni chan gei hin che thei kaum jeh a Pathen kathangvah in. Atamjo in eidatmo thei hi, pension maimai hiche asah hi. Pathen in eipeh ho bou kei hi. Natahsan lou diu ahi. Pathen in eipeh hi. Ipachat bol thei nong kanei poi je. Sum hoiya hunga, hoiya eipeh a. Adeh a, Mizoram a um kaloinu a unu hin. Lakh 7 in kithopi in. Interest behel in. Ahi chu kalesah pi kit in. Hiche ho tobang chu hi. Adang ho hi kei insung lang hin. Cheng khat jong kithopi hih uvin. Mi genthei kihi jeh uvin. Amaho chung jong chu ngaidam kapeh tho kit in. Pasal li kahiuvin. Ni athi in ni aumin. Pasal li lah a chu aneo pen kahin. Ka upa hi ahung thei hih in tuni hin. Phamo lheh jengin. Houbung khat akilou phat na le, ucha jong hi concernment um thei hin. Amaho Catholic hiuvin, eiho Baptist kile, Catholic ho thusei le, eiho thusei chu kilahpeh theilou. Ahin phone jiuvin achate Catholic school a nakaisah uvin tin, ken kanom e katina. Hitobang chu hi jeng ahi. Hoa hi, aboi a kiboi hin, eimite hi. insung kikal jong hi, hiche chu hi in, tuni in kagel in, mi hi tamtah ana hung uvin, ka houbung dede chu katep hi, Sunday ni a chu jingkah nilhah hi, houbung secretary hina a nahung lou ding u. Pa Paongam Doungel in lopna a nahung ding u, ikilop ding u. Tuni hi ahung hung in a, nahoi nau kahung ding ti hi kasei ahi in. Injo in, loite ho khat in min kouna kila ding ahi tin. Adih chet ahi. Puna kahung potdoh ji chu kahung vet mong mong un ahi ven. Mi ijat hung a hung ham ti chu. Kei hi mi phalou kahi. Kachin che che jeng u ahi. Hijeh a chu tuni hi kipa um behseh jeng in, houbung mipi jong tamtah ana hung uvin. Khat le ni vang chu ahung hin chu kakimelchih lou a kakoi gige jeng ahi. Ho vang kihou se talou ding ahi. Hiche chu ahi in kah le a mi phaicham a ho ahin, hon a kikou ho ahin. Chukit le hiche khosunga jong hi houbung ni kihi jeh chun a insung a kachot tho in, kakou ho jousen hung thei uvin le nachung cheh uva kipa thu kahin sei e. Hiche tu jingkah chun hiche maipet put in ka insa nungah Mary Kakunboi, ipi ham khat neibolpeh lou le kati le, hiche teni hin tunpeh kit in, hiche jong hi ahoi lheh jeng e. Decoration lampang kei chu hi zero kahi jeng uvin. Kabol thei hih uvin. Hijeh a chu imacha jong kibol jou lou ahi in tuni hin kagel a le. Kakipah behseh in sei ding jong kahe tahih in. Tamtah kagel doh ham kati le kasei chop nenu jeng in tuni a ikikhop nauva cha don ding hin potdoh peh u kabepa chunga kipa thu kahin phong e. Tuni a idon ding u cha hi ama in chini bou no eipohdoh peh u hin, ama chunga kipa thu kahin sei kit in. History hi isei a le tampi sei ding um in. History ho kisei hen le mitlhi long kit ding ahin. Kei hi kakilungtahsah le vang kalung hi aneo ji in. Seida tang kating anung lang ho jouse chu. Genthei ho hahsat ho isei a le. Tola tou ding bou kei hi. Tuni a, chair a katou kagel ji le. Pathen kathangvah mong mong in. Pathen phatdan hi, nahon het lou diu, ken kakihet soi sel. Jan hi guju chu, naho tulai ho umna kahung lou ta, in chunga taona room kakisem jeh khun. Cha kho jingkah le, katao le, jan ho chun, kajinu hi, kanu hi, kinom behseh. Hei, ipi ti tai mo, ti hita na, su le tung le, atho jing, leitol a, changvai the ding, ipi the ding, ati jing, ai, ipi dan chu kinom ham. Pathen in nikho hin gong in tin hita ata kati le. Kei hi tuni chan geiya, kataona Pathen in, asan lum le be hi. Kachate hung phatmo thei ma le, dammo san kati dammo jing be hi. Anu min eipho jina, ipan achate ta chu natao pa. Amin thu ngai lou chu vo de lou thei lou. Icha hi vanga chu na, ivo kit na le chun boi kit chu. Khatvei ipho a, ahung gei thim ma kung gei hi le, um thei kit lou na. Nachate naphan jam mang ta ti, aja chu, adammo na katao le. Damsatna insunga anun ajen le, na ajing le dam pai ji. Hichu chu, hi, Pathen vang hi. Mi tamtah in vang, ahet lou ding hin. Pathen hi aum mong mong e ti hi, Paongam Doungel in kahe in. Hop som kana pe kha lou hi, khate ho. Hop som thu sei kit le. 87 a sepai kapan chu, ka pension gei hop som lou hel be. Hoilang hop som, hop som lou. Ei inu jong chu mi tehse kiti le, Pathen hou lou hi ve. Hop som lou het lou ve amaho chu. Ji kahin nei a, kanu vin hin control a, hop som a ahin pe a, tuni a hi. Kaji jal a jong, kanu hi, in bhara hi kum 20 lang kaum hon hin. Bhara um na hin, atao tao ji in, building athum e, Bu Pathen, kei chu kalungdong e. Ita sum lom loi pira building nga na tao tao ji in, jan baro pung khat na tao in tin, Pathen building neipe na tin na. Keini sugnu langa kaum hon hin. Mi naopa kei ja chu, chapa kahe, free tah khin chu, ji nei chu na. Inkote kidon kit lou hi. Mi naopa ho hi. A free tah kei kapute na kaum hon. Hilai a, Saikot area khu lampi koma khu building tampi um chu. Chu khu ven tin na. Tabang kinei lou, ong titi kum jeng a. Eila sepai 250 kana san hi. Kei sepai pan lai a chu. Hichu chu hin kanu hi ana tao tao jeng in Pathen koma building atin. Het jong kahetpi hi e. Hoiya kona paisa hunga building hi song khat, song ni ti dan hin kakisah doh hon in kanu jal jong kipa thu kasei jin. Adia minu keima nu jong chu, tamtah nan het lou. Kanu hi Athi kon gei kasit le. Kajinei masang chu kana lup khompi ji. Nu phattheiboh chu, akidan dan chu. Anu hi, kei hin sepai chuti kahung a le, dangka 1000 kakipoh ji, adang sese kapohsah ji. Alhin lou a le, jan kaimut phat le, chen hu tah kaladoh, ol tah kaladoh ji. Thum lou, thum lou a, het lou, het ji lou hi. Sum ho hita chu, kana man a, kanu in tehse ho hi, akipah ji dan chu hung lhun le, sum amu uva le, asakha uva hi, tham tham kom e, jan kaladoh ji phat jong le, khut an tham ji in na. Chomkhat, imu tante kati phat le, kaladoh ji, 1000 2000 hita chu kana man in. Kaphatmo dan chu chan gei chu nahi, ahinla Pathen in eilungset in, kanu in jong athi kon gei a, hita a, kana sinsah ji a, tuna hi building kakisah ham jong kati ji in na, nu phatthei, pa phattheiboh chu. Hijeh a chu, tuna hung kikhom ho jouse, mi tamtah in jong asei jin, ipi abol ham, thala kivei lou e tiuvin, abang lou ipi ipi a kivei lou e tiuvin, imacha jao lou hi ong cha hi. Imacha, met macha cheng khat cha jao lou hin, kasum mu na sei le na dung u, na tiu ja ding ahin kei hi, min jong ipi hi pon, chunga kona in se lha pi tho hi ti hi, Pathen mina kan sei hin tin. Jo le kanu min kasei, le um lou le hin sei kit nin tin. Tuni a, in langa kona hung ka u nu jong hung in, ama jong houlim masa le kati le, in nei, aneo jo kihong le kei ga kamlop jeh min kati a chu kaga houlim masa hi in, ka u nu Lunneng. Thilpeh ho na, inge, ka u chu jo te hung houlim in tin. Tuin kanu hung ding in tin, thilpeh ding jong anei sau sau in cho jong hin pen tin, ka bepa hi, asei hai khat min ka bepa phat, kei le kei hung kipen kati, kona puni na ngaidam uvin lang. In jo chu asei hai khat um in tu ka bepa na phat hung kila kit hano. Tuni hi mipi ho ngailutna jal a hung kalsong ho jouse hi, an nehsah ding kati uvin. Hichun jo khat le program hi kihethem hen lang nei dalha jou kei leu chun tunia an ho jouse hi aval a kakoi diu hitan. Hichun lungset tah in ngailutna jal a hung kalsong ho jouse hi, program kichai chai le an ineh soh kei uva kipah le thanom tah a oiva sena in lam nei kilepi diuvin, tepna kanei jin ahi, kakipah e. Tuni a, kin nei sung inauva thilpeh, ngailutna thilpeh hi, kahin peh nom in, amasapen a hin kahin peh ding hi, Pastor pa le, aban le Kondou ahile le Lelen, hiche in kasah, eisahpeh pa Lelen hi hung am. Hung am na. Aban pa, U Sem an hung am. Kahin kou kou hi lungset tah in hung uvin lang, hoi hih jong le kipana jal in nei hung sanpeh uvin tia Pakai mina kahin sei e. Tun Pastor pa hin pe masa inge. U Sema hung am? U Sema hung lou na. Ahung le, enjo le kiheto hitin, hem. Hiche Lelen Baite, ama hi, hilai in, aum le hung ding doh hano lungset tah in. Hiche lai in, achung kasah, anoi vang hi Hmar hon ana sah ahin, 2014 kum a ana kisah ahin. Achung 2019 a kahin pat ding ahin, Lelen hi kanao hi ama koma kasei jin, aman jong eisahpeh uvin, sum le pai ho jong, hiti chun kapeh lou le, Len, ol le, ol le kati jin, hiti chun ama hin, ni kho he ati jin na, eingailut dan, eikhohsah dan hi, ama hin design jong hi keiho sangin ama hin, hiche kibol le hoi inte tia hi, ama design ngan chau ahin, ka in ho hi, amu jousen hoi asa uvin, engineer na kou ham kati le, atiuvin ka kou hi e kati. Kei le mistri pa design hi kati hin na. Hoi asa lheh uvin kipa um behseh in Lelen chunga kipa thu kahin phong in, in jong hi bat le tham a kapeh nom khat le kapeh, asah man hi kapeh nom hi le kapeh lou, hita chu kabol ahin, hijeh a chu tuni nikho a hi, kanaopa Lelen, votthona jal le felna jal a in hi kahin sah chai hon ahi jeh in ama hi kipa thilpeh hoi hijongle kahin pe ding ahi e, ama chunga kipah e. Ama hi amin khat am e, Ngalpun. Chule, tuni a conduct in bolpeh pau, U Thanglen, ama hi ka thilpeh kahin pe nom e, conduct athem mama jengin. Chule hiche ponve hi, tua kei ka u nu, ka u te ho chun, um soso na hijongle ama hi, eiho gam a umlou, Manipur a umlou, Mizoram a um ahin, ka u te ho dang hilai a ka umkhompi ho vang chu, eikithopi le chalchal nauve hijongle thilpeh chu kahin gong pon ka u hi, ama hi tulai tah Mizoram a kona hung ahi jeh hin ama hin, hiche lai Pastor Thanglen te in a kana um lai a ka in mun chu hon a ama hin, hin eikithopin hiche lai a chu lakh khat chu mei mei ahipon, ahin podoh in, in kithopi hon in ama jal in in kahin chodoh uvin. Hiche lai mun kachoh hon hin, 2013 a hi kachoh hon ahin, hiva jong hin aman kithopi hon in sah ho jong kham kham in kithopi jingin, 2019 a chung kahin sah jong hin ama in kithopi hon in a chu, kakipapi na jal in ka u chu ka u Sen chu hung dingdoh hen lang ponve khat ga vepi inge. Hoi chi ham. Mizo ho lah a na kive de he. Pa e. Chule, katupa, kakei dia kachanu, Nengcha loipa, min jong hi thil ponsil khat kape nom in, ajeh chu, Nengcha te nupa hi ani a hung ding kadei in, hilanga hin. Amani hi anaote ho lekha simna lang, chapa Bimbim jong hi, Kangpokpi a hi Bible asim ahitan, MTC a, ana dasta hian nang ahilou le boina jouse amani hi, phone kabol in hile agari hon sum gai gai a tudoh hon in ana boipi jingin. Chule, Rebecca jong lekha simna lang ijakai hi u Nengcha hin ana kithopi jingin hilanga hin hungdoh hon o lungset tah Nengcha te nupa chu. Chule, kaboina jouse a jong amani hin, kasatna hon, ahilou le, sum le pai lam na ipi le kaboina jouse a hi amani hin eikithopi ji hon ahi jeh chun, amani hi thil neocha hang le kape nom in, kachanu teni, kachanu le kachapa hi, hoi hijong le ngailutna jal a hiche ponsil hi kahin silpeh hon ahi e. Sem ahin, hung hei, hung katip hon ahin, hung lou ham vang kahepon, anoiya pat a achung chan gei hi ama hin, ka in hon lai hi aman asem ahin, tunia hi khotah a dan a katip hon ahin, ahung lou le la ama nikhat teng le boina nei hin tin kakipe tan tin, tunia thilpeh, kahin geldoh a, kahin pe thei jong, chan chu tan tin. Pe lhinglou, bol lhinglou um jongle, in jong le kahetu kit u tin keiman, kasei nom chu chan tante. Chan le pha ichan uva Pathen chu amasapen ten thangvahna kahin pe in, chubanin, hiche khosung vengsung hin tungdoh a haosapu le haosapi chunga kipa thu kaseiyin, nangnin hiche khojol hi nasem hon hin lang, kho hi nanei hon hile chun, kanaopa hin, Saikul gam a kona hilai mun hi hung lhung thei lou ding ahin, hiche jouse jong hi nangni jal a hilai a in nomtah a sah theina hi nangni a kon hijeh in amasapen tah in haosapi le haosapu chunga kipa thu kaseiyin, nangni jal in i Pa Pathen chu thangvahna kahin pen ahi. Tuni amasapen tah in, kamounu le atunu le atupa chung lou hon hen lang, kahoulim masangin api le apu hi thilpeh khat hung nei hon le, hiche chu kichai teng le keiman asot jong le asotna kahin sei ding, achom jong le achomna kahin sei ding tuna hi. Kipana jal in thil ga pe uvin tin hiche chu amasapen tah in ga bol kadi uvinge. Hung o, hilang sa chun ding u te. Pana jal uva, thilpeh chu amasapen tah kahin pedoh u hi hen lang. Kajaovin kanaovin aseiyin, keiho hi mi genthei te, insung hahsa te kahiuvin, ahijongle keiman tunin aman aneo lai hinkho jong aman seithei pontin, keiman ka insung thu u, ka hinkho mandan ho, kanao hin iti hinkho aman a, iti insung iti ka um uvam ti chu chomcha kahin sei nomin. Hichea hin keiho u, kapa hi 1979 hin, November lha hin eina liamsan tauvin. Ana thi tan, hichea hin kanao hi, hichan bep hi eina lah jin. Ahile hichea chun, keiho ucha numei ho sese hin kadalha gam tauvin. Amaho ucha hi kanu toh ahung kikhou khah uvin. Phat chomkhat jou hin, kanu hi 2003 hin, December lha hin ana bei kit tan ahi. Kanaote, kapa hi ajouvin aseiyin, kapa hi Assam Rifle pension ahin, ama hi Japan galsat ana hin. Hichea hin kapa hin, Assam leng hovin ipi ham, pension phatna chu lekha khat hi ahin peuvin. Hiche ahin peh u hi kanaote ni hin phatthei channa anei hon. Amani hi ahung gol lhon hon phat in, hiche lekha hi akipoh lhon in, Dimapur a che hon in, Assam Rifle hi gakive hon ahi. Hichea hin hoiche pen chu hi hon tam, alenpa chu tam, ama hi tam la kahe tapon. A upa, he lam chu hi dam, ama ahin lam asauvin. Chujouvin ama hi akalsong kit in ahile. Bhara jong chu hoiya kilah hon ham kaga ngaito a le hahsa kasa ahi. Hichu pa khep lou. Ana hi hon phat hin, sum le pai hol jong chu ana hahsan chu laiya chun sum jong ana hah in. In ana kemang phil phil ahin. Ipa toh hinkho, inu ipa hinkho. Ina man khom ya chen khom lai chu kigenthei tho ahin. Ahinla kagenthei vang uve kati vang hin kapa hi inchen ngailu khat ana hin, nei le gou ngailu ahin, in le lou ana nei in, phailei jong akoi in, chuteng le kanglei ho jong ana um in, kolbu ho ipi ham, tulai a jat jat man tamtam ahung sodoh vang hin, ipi ham, an kam u kiti ho hi, mahajon hon ahung la jiuvin, hiti chun hinkho kahin mang uvin. Chang jong hi, changpang jong hi, valphen a ka lam li pang ati ho, ana tung ji in, ahi in. Ahin vang kapa hin in angailu pon ahi. Kapa hin, asunga nachen thei pouva, bu naneh thei pouva, ahile ipi ham nasei u. Kel kathohsah louva, ahile lungnom mo uvin lang lunghang uvin. Ati in, ahi ti chu eina vailhah jiuvin. Ahinla kangaito in kanaote ni hi. Kapa chatna tah khat hi kasei le. Kanaote ni hi sepai apan so ahung lhun hon le ajouvin asei nan. Ahung lhun hon na ahile chun sum chu amani sakha va um ngailou. Agol lhon hon lai. Anu hi kanu hi api jeng hon. Kapan bou hin kanaote ni toh ga hani khat apon, vangset umtan mata abei ji chun. Kanaote ni vang hin kanu hi angailu mong mong hon ti kamu den. Asil ji hon in, tisa a om hon in hichun. Sil theng set set hon in, von acho ape hon in, sum apoh asah hon in. Amani hin anu koma akithum tho ji hon hi. Hitan hichan geiya hin nu ngailu hon ahi hon in hi amani hi. Hichun tuni hin kangaito ahile, tujan chun ka imu pon ahi. Kanaovin, hitabang chanpha Pathen in apeh a, anu, kanu phatthei hi kanao chunga chu ahi ti hi kamudoh ahi. Kanu chu athi ni a jong asakha va sum um ahi. Amani hin ipi asei hon, lahpeh lou ding hi vui tha thei ti hon ahi. Ahile, abe apa hin, sum kivui tha ngai poi he ngam e lam ati. Cha cha ama hon, na chu ape. Chan geiya hi kanu ngai. Chan geiya hi nu le pa jal. Jan ani hon a, ngailutna ani hon jeh a chu Pathen in amani chung, ama chunga phatthei boh ahi ti kamu le. Tulai mi tamtah nu le pa jal u, cha tamtah nei gam ta. Ahin vang kanao hin, kanaote ni hin, kanu angailu hon in, kapa, insung ngailu hon in, Chua tuni a hi, tabang hi. Kei kanu khang ahilou le, kapa khang a jong kana mu kha lou u. Het jong kana het kha lou u building hi. Kanu jal a atundoh hin. Hiche ho jouse, leiset a imitmu a. Pathen chu inu ipa hi. Nu le pa jal hon a. Angailut hon jeh a chu Pathen in ama chunga hi ngailutna jouse Pathen in phatthei boh ahi ti hi kaseidoh nom in ahi. Hichun, Khanggui thu isei a le ka di ahi. Atah tan hung kigotna chu kapa vin nahoulim a ahile nahung kap thei lou ahi. Ipi dia kakap dem. Hitabang chan pha kichang a inaovin kipah tah a inaote ni pot tho hi. Lana min asei jin he o sum La nei kithopi lou pon taona beh, taona beh ati ji. Hatah tah chun taona avang kapan hu to ven. Hichun ipi, kakithopi nom uve, kape nom uve. Ahivang keiho imacha kanei pouvin ahi. Nitin a ineh thei pouva hinkho mang mi chu kihi ahi. Mi bangin jong Pathen lungset in, kani kiti hong kabol hon pon ahi keini. Kakhang hon in. Hia chu pi le pu in, tu le cha phatthei boh jong hi, thil loupi tah ahi. Hia chu amani hin, atute dingin jong maicham sem hon in, ataopeh hon in. Hichun amani chunga jong kipa thu kasei in, adeh in, insunga hi ipi kasei jongle, pasal hi apolut ahin, numei hi amangcha ahi. Lalam kimanchah athem in, sum bol dan athem in, hiche jeh a hi, hichan gei hi apha ahi bouvin kanaopa in. Aman asei in, asei hi in ama chun, khop som kiti jong ana pe kha tah lou hi. Hichan gei a Pathen gaosap chang tah le kilom tah ahi a. Ahivanga kanu phatthei changa, chuteng le aloinu la lam in, Pathen ahetna, Pathen agin jeh a ajipa asem asem a, hichan gei hi apha hon in. Adeh in kanaonu la lam chunga jong, avel in kipa thu kasei, ama jal in Pathen kathangvah kit ahi. Tunin thil tamtah chu kasei nom in, kipa thu kasei. Kipa thu jong kasei nom in, kahinkho thusim chu sao tah sei lou hi, na ngai nom lou ding, kei jong kakap ding ahi jeh chun, tuni kani kho ahipon, kipa nikho ahi jeh chun, kei jong, ana kanaote ni sepai apan hon lai hin, numei hin ipi kisei jongle, inungsang u kimai hi. Ahile lou kachoh ding jong hin, kanaote ni hi ahung suti ahung chu kahet kei in, phai a hin kache in, naote ni ahipoi boi. Sum neipe hon in lou kakichoh ding ahi kati a le, eipe hon in. Kanaote ni hin, keiho u chang eina ngai a, eina ngailu. Tuni le hin amani le eingailu ding la lam in eingailu uvin ahi. Hia chu, lou le in kalam nom jongle, kanungsang a bou kalah a. Hita chu amani hi ol ol a, isopi sum chu kimu aneh thei lou hi, akikisah nai. Ahivangin, siki jong athoi jong kahe, kakipe to pouvin, ngailutna jal in, tute ngailutna jal in, lou le in ilam a jongle amani hin sum le pai eina pohdoh peh hon a, hita chu hinkho kihin mang to peh ahin. Ahivang tuni chan gei hin la lam in jong, keiho ucha hi, eingailut lou khatcha aumpon ahi. Hichu kanaonu va ahung pan tah jeh chu ama jong, keiho eingai, aloipa angailut jeh chu keiho eingailut ahi ti hi, kaga seidoh nom kit in, kakipah e, kanaote ni Pathen in phatthei boh hen lang, chuteng le tu keu hilouvin, kanaopa Seiminlen khang a jong, chusanga phajo lou hijo Pathen in, pe hen lang Pathen in achung cheh uva phatthei boh tauhen, kakipah e, chan chu tante. Tua houlim ho chu nu sung khat ahi. Ahivang neocha khat in nakisei. Hengampa hin lou pari ni, phailei pari ni, kanglei pari ni. Akanglei a chu Shaktiman lot khat kolbu ankam anei. Ahivangin phat chomkhat chun inchen hi ahung chamai tai. Lalam ahin, Hengam ahin. Kei jong hi lou pari khat eimopi khat. Kanaote ni, amani jeh a kei jong mi kahi. Kaseidoh nom khat chu, mi bolthei jong ahi hon poi, Hengam ahin, Lalam ahi. Mi nei jong ahi hon poi. Acha banga kithai hon a, kivah hinkho anei hon ahi. Hichea hin, mi dingin vang imacha ahipoi, mihao ho, mi bolthei ho dingin. A insah hon hi. Ahin keiho a dingin vang chun, kipa aumin, lungmon aume, ti chu kaseidoh nom e. Achujongle chea veng haosapu hi, asei jin, Hengam ahin, Lalam ahi. Mipha ahin, eingailu hon in, eikhohsah hon in, ati. Veng haosapu chunga jong kipa thu kasei. Thu tamtah sei pong kate. Kei jong Molkon gam che ding kahin. Cha hi houlim chil ding uva le, vanleng la hung pon tin kon eipe. Tampi tah thu sei lou. Chan soi tante kasei lou man eingai ta. Kipa umin. In neite pa, Pa Paongam le a u te, chule insung mite ho jouse phat hichan chu ana hin tin tun, nungah Ngainu hung lhung tam la sa ding. Ahung lhun lou lai le, Hilanga phat ana thum ho hin tol kit ding kati. Tua thu kisei vang chu imelchih diu na kol sung uva alut ding ginchat lou na. Vanleng hung lou ding a chu thusei ho hi. Gangthim a phat hi lo sao lou ding ti ahi. Tuibong area insung mi taokhom kiloikhom ho. Hiche jou phat le insung mite S Kanan Veng. Aban le achaina chu Pu Lunsei of Tuibong. Hicheng thum chu vanen. Aban bana nahung kilhah diu ahi jenge. Ka chairman nu kiti le, U Dimnei ahin, ama insung boina nei jeh in ahung thei hih in. Ken hin lo jeng in kating. Phat sot tah. Tuibong a hin insung taokhomna hi bol u hite kati uvin ahile. Tuni in chulai in neinu toh nasatah in kana kihou uvin ahile, Pathen lungset in tukum kum bul chun kahung kipan doh thei uvin. Kagel a ahile, chulai in neinu hi asei masan in sei bangin, ama hi amel jong hi son son a um in, amel ahoi in, Pathen jong ahe in, ama in henge anti phat hin, kamao avong jeng jong in kahung kipan uvin. Tuhin Pathen lungset in kum khat ho kahung galkai uvin, in lutna jong hi ama hi apatna hung hile akilom in, lalam jal in iloinu, kaloinu jal in Pathen kathangvah in chule, hiche hi kum khat kum ni thu ahilou jeh hin, tunia hung khom insung keiho hin, mi phung ho hi iga agel a le, Haokip iti le kitup chet in. Ahilou Khongsai ti jong le kichan keiho hi, ipi ham Doungel, Guite Doungel inkon katiu le, amin chu ahung sao thim in hijongle, hiche sunga ho sese hi ana helou jong um khau hitin, tunia pat a ahe ho jong, idam uva hile kum thah lang le hin, lha khat le khat vei vei, last Saturday na, last Saturday ni le hin kitao ji ahi e ti jong chu, neo khat request kan bol kit hin tin, ijong, ikipa ni hi jeh hin, isei nom atam in ahinla, isei bang uva chu vanleng aum poi ti chu, het deh hi jing in, chulai in neinu chunga hin, kakipana tah khat hi, tunia kasei lou le, nikho dang le seina di jong um ta hin, hiche lai in an sahdoh hi kei jong kakipah mama jing in, bolthei kinei poi, taona hin akikop kop in, ama hi ipu ipan selkang le selkang kingai atin, kakihet hon a pat a hi kakimo ngai hon ahin, keini hi kalungthim hon jong kilou thim in, ahung lungkin thim le. Ngau lei lui hi na ti si. Hiche hi, kahinkhoa kakichin deh tan. Kalunghan nge loi ti ham khat kalungnop mo neng le, kaloinu la lam ngau lei lui hi na ti hi. Hiche hi kasumil thei hin. Keini hinkhoa dinga hiche hi chin dinga, kaloi ngai tah hi toh kilhona chu chu kan seidoh hin tin, kakipah mama jeng uvin tuni in insung taokhom nute ho in jong, thil neocha kahin pe nom uvin, loi le gol te ho jouse jong, hung dingdoh utin lim jong ga kilau hitin, mun chom chom a, atou ho jong hung soh kei uvin lang, Pathen in phatthei boh hen in tin, tunia in isahdoh hi in, mabana hi chate naote a lolhinna in lop kit diu ahi ti jong hi, kan deisah nau kan phon u hinte. Taokhom, keiho insung mina hi in, kei private na. Ti khom. Ipi diu nalai chu. Heo nam tong hung dingdoh. Insung, Tuibong area insung mi taokhom, kiloikhom ho phat hung hin tin, thusei ho hi, thu an sei sei u, ahi jeh chun ken jong ijouva, helicopter lenna um poi ti chu introduce hin bol ing katin, ko ham itile, ama hi, amin hi het lou mai thei u hin na. Kei dia hi kapute ahitan, Pu Pausei. Ama penna apa hi amin kalo ahi. Jangkhothang Thanglen. Ti chu kei, hia chu keiho hi, keiho pu chu hi, vanleng lang kiti ho, train kiti lang hoi kasei jiu ahi. Hia chu hin tin, kipa umin, hilai insunga dinga hi, a upau hi kit na. Hiche chu ahi. Tun, Reverend Paulun, ama phatna na biu te, Church Pastor luipa. Vanleng hung le hung le hung dalhai tan te. Hijeh chun tuni hi jing le kimang talou ding hi chun. Ama ngailutna kiding kan ti uvin ahi. Upa Ngam in asei nom pen chu minimize. Kum sang 2017 a pat na 18 chu minimize asi. Minimize an nga kit in. Tichun asei ho kisei na phat sot in tin. Ipi dinga hitabang ahi kipah lou hi vang ti ken kamu ti la kipah hon lou ahi chu mai chom che chom man jia chu kipah hon lou ta thu hi kahol chu. Ini aneo jep e ti hon ei diu. Ahilou le. Ini ipi ham aneo jep na kisa dan hi ajang pe pa ti hon ei diu. Akidop jing kom vang hi lunglhai jep man mo diu ti kagel to ni. Ahijongle min hichan a ko an ko kho tana chu kiche phat le chun ipi ham khat beh kakibolpi le ti kangaito hi. Ama hi, hichan a phat na hi, kangaito, kangaito a le. Hibanga pasal lou, lungpi hi. Chan gei a tao mam tia kangaito le. Adan a pen ta lim kidang ta, tha se chu. Nalam in an mu nem chan hi. Nalam idea vang hi chapa, Baite lou vang je khat ma kati hi chu. Abanin, Dongal kiti mi upa hi na. Atouna jong hi atahpa special a tou nom lou chu kati hi. Touna chapai du pa tou in tin an seina chu. Ahivanga kasei nom chu idea kamudoh khat chu ipi ham ti. Achi, chapa tah kei lalam, adinga hin pumpi. Mumbai hitai ti jan hon chu. Chapa lenna, phiu phiu ta lenpi ana. Ama hi, hitabang neng deh du in mun de kati lou chu. Achinu hi bang neng ta ama la. Kei pu jang on pu le kapi ngai ni tabang hon chu. Kapu tala fit iti je. Kapi chu ngan anem boi pa ati. Amani hung tabang kim chu hianin. Kangaito le, kalungset lou kha le bang program tam lai kahung lou ding hi. Hung ngal phat na chu, secretary an po sunga um chan hi, kavat na hi le. Kakidal di di ji hon he keini. Mai hung min lungchang kho, ahivang kei hung min lungchang kho kei. Kakikhet to lou chang bou, ba na hi. Ahivang kaseidoh nom chu ipi ham ti le, ama hi, alung adam bei in. Kakilungto hon dan chu jingkah le, chao che de sat sat kati ji hon. Ama sa kakan na lai bou ve. Tuni hi kipachat lou, iti kipachat ham na. In khat mi thum in. Athenso kiti jong hi vannoi leiset a kahet kha na masa kha na. Jong chu abol, ken tuni a hita abol dia kadei lou chu. Nabol a nabol ngal a sil na pha di. Akilom na kati sil jong that jou lou chu. Ai chu sei da tang kati. Kan ja doh khat chu asopi hon. Anu, angailut pa chun. Achonsetna jouse aselpi chu lo. Phatmona jouse, gitlouna jouse. Ipha na ngaito ham. Kilou ta, kilou kita, ken kahet chu aning kahi. Hichu, kajona hi pon na. Mi phalou ta hi bou chu. Ahivanga chu, kan seinom, kan jap hoi bou nahi. Aneipi thu angailou, achate chunga jong khotlha lou. Eilou ichate kibeng jap jap hi chu. Aneipi jong beng khalou mai thei chu. Anu angailut pa chun. Imit na imu thei, inu le ipa hi Pathen ahi. Chala, chibai na abon kati. Hijeh chu tunin kei jong kakipah behseh in. Ein jong kavat na le, kalungmong a chu. Ajeh chu taona maicham ka kisem kit in tin. Kalungsetna kasumil theilouna khat chu ipi ham tile, tunia hi von tam, von neilou jong kahipon ahi, hiche eipeh jeh ahi. Tuna in lut ni beh in kavon bi, kavon ding su kabol le le nga ta kai. Akipah lheh jengin, tuna hi chan chan na pha hon hi, na thu hat hon. Chuteng le, adjust na kibol to na pa, hon pa hi Pathen lungdam ahi. Pathen boh jing hon hen lang. Kei le kaneipi jong chu kache nga hon le ipi dinga chu mohsa kache hon ding ham. Hung dingdoh in lang, in jole lim lang in la thei thei in la uvin tin. Pon hi itobang pon peh ding ham ti kangaito jing lai in, asan kipeh le la, mi tamtah in pen ding katin, Haokip toh kilou behseh ding kagel in. Reverend Pu mama in abol in, koi taimo, Haokip Pu momo anti le, hiche chun kei bol ding ho chu abol doh tan. Tunia vang hi, hiche rong ho hi na vat po po le, nupa kilungsetna kiguijopna ahi ti na het thim uva. Keini jong amani hi, ala hung ding hon in tin ding long ga kile khom veng kati. Oi bu, sa. Evergreen hon in lang. Kati, apa he ding a koi tiri nge. Pathen in, Pathen abohna hi, gamsung le khosung le vengsung jem hon pang jing hen lang. Tuni hiche building hi leiset chunga isah bang hon. Pathen in van khopi nom lhon phat teng ule. Hiche sanga thupi jo khona sa doh in nom a chun. Na puilut tahen. Pathen abo hen. Tun abanin ana cheu hitin. Insung mite S Kanan Veng, amaho phat hin tin aban le Pu Lunsei of Tuibong. Kipa um in, hitabang phat pha eipeu Pathen ahi jeh in masan Pathen thangvah in um hen. Ahung kikhom mipite ho jouse, insung mi thalheng in, natoh khoh tah nan dalha uva, insung mite gelkhohna nahung jal uvin, amasan nangho chung jousea kipa thu kahin seiyin, tu ahi insung miten, kanei khamkham u, chomcha cha, ahin toh jangkhai thet thet uvin insung miten jong. Kei jong kakiging man hon pon, lamkai in eiponsah uvin kakai mang didi, kakai mang didi. Tunia hi kakai chai ding hi mi thum tabang avat tan, hiche kakai chai le kei tren kichai dai tan. Kipa um lheh jengin, Lalam le Ngangam in, hitabang Pathen in alungset jal hon a, in pha lou pha ahin peh a, asate ho jong damsel a kisuhkhahna kitohkhahna beihel a, tuni chan a damsel a lut thei a um hon jeh in, insung miten jong kahin kipapi uvin, hoi hijongle bel neo khat kahin cho uvin. Insunga minu te ho, Guite, Doungel, Touthang, Kilong, bahkai jouse, nute ho, sum tohdoh ho jouse, nabonchauvin langa hung uvin lang, mi jong lim kikap kap na hi me aman kipe ding ngap lou kikap ta. Hung loi, hung loi uvin. Kimin bel chu hin sa in tin. Tunia ibol lou, bol lou hin lenna, len, len, len tin. Eiho dingin leng jongle, i umdan diu hin akhoh he phat sot jongle na. Limin kap vo. Anjou a kaga sei got le kahei in. Tuni in ahung kikhom hon ihetpi diuvin. Tunia in neipa hi, U Ngam hi. Tukum, kum thah ahung lhung ding kum thah ahi. Eiho insung, Doungel insunga dinga, Churachandpur area dinga jong hi president a kakilhen doh ahi ti jong chu kahin phondoh ahi e. Pathen in phatthei boh. Amasan, Pathen in damna eipeuvin. Hitabang phat pha eipeh nau chunga, hitabang phat pha eipeh uva i Pau Pathen thangvah in um hen lang. Ken kahin seinom chu thil dang ahipon. Kapu Pa Ngam hi gamkai khat a cheng khom kahiuvin. Jon athusim themkhat nan sei chu. Kei jong kamu soh kei le kahetsah soh kei ahin. Kipa umtah chu Pathen in thil kidang agongin, mihemte chunga hitabang dinmun nemtah na ding ho, hitabanga loupi tah a ahin tundoh na chunga hin. Kei jong kakipah behseh in. Hitabang in loupi tah sahna chunga hin, bolthei dang kanei pouvin, keihon jong, pon khat kipa thilpeh in gapeh unge ti chu ahin. Ahin sah lai in jong, cement bag, half bag khat chang kachohpeh pon, thingkebi khat chang kachohpeh pon. Ahinla, tunin jong, ahin alop ma, aloi kil le donga jong. Atu acha tia ahin geldoh, ahin kou jing chunga, amani chunga kipa thu kahin seijin, hitabanga pute kanei jong hi, kei jong kipa um kasa in, hampha kisa in. Ajeh chu, tute hin, pute inchen khosah phat na le, tute hi akidam in, kinepna aumin, ajeh chun Pathen in tamtah in phatthei boh hon hen lang tun, kanu vin, pon khat, choi in tin, kapi le kapu, ti tang kati. Amani pon gasilpeh nge ti chu ahi. Detail program ana chan tau hitin. Tuhin Vahchoila nungah Ngainu akitin, ama hi hung lhung lou lai hile akilom in. Hijeh chun nungah Chachan in la khat Ngainu khel a dingin la khat hung sahpeh uvin tin, ama la sah chai chai le pute phat hung hi ding ahin. Pute phat ahung kichai le la sah khomna houbung la kikhenna ti di dan ahitan, hiche chu kikhenna lam hung hi ding ahin. Ken na, ama a dingin la sanu hi, inneinu khut a 500 ga kithopi nge. Akhuti le na, ahi la la in Chachan in la ahin sah masang hin, Ngainu jong chu kati ba hin tunia hi, aman akin hi ana haimil in, mun ni tah ana kilah kha le, apoi le an tua hi Ngainu hi, henu kan sah chai chai le kahung te he, ni nga bit a, u a houlim nom nom, ana houlim ta di vo atia na. Tua hi hung di di hitan, ama nga theisah nan, u le nao ho jong, loi le pai te a houlim nom jong le, welcome phat jong mana lai tho ahin. An hon, an hin pu ding hoi pung 2 makhai ka kiti bou hin na. Hiche phat sung chu, i fill up dim tete diu a chu kahin hetsah ahin, Chachan hi, Ngainu hung na hi la Chachan hi, tunia conduct pa in ahin pe na bana kin jong kipana jal in, achadonna ding hin pe masa inge la sah kon. Vangbohna jouse hung got nante. Genthei hahsa a ka um lai jingin jong, ka Pakai ngailutna dai dih lou. Lhasam jing jongleng, it neilou helin, hamphatna tampi eipe jing e. Vangbohna jouse hung kona, phattheina tincheng kamu nai. O ka Pathen hatchungnung nahi, neichan ngailutna sangpen jal in, O Pakai kakipah e. Kachonset jal in thingpel nahung puin, nathohna nathisan hung long chun, longlou ngaidamna eichansah tai, nachaka hite pi ding umlou. Vangbohna jouse hung kona, phattheina tincheng kamu nai. O ka Pathen hatchungnung nahi, neichan ngailutna sangpen jal in, O Pakai kakipah e. Leiset gimhesoh lhahsamna mang leng, nami khuto le hepina ho neimusah nom jo ahidan kahe, Pakai nathilgon aloupi e. Vangbohna jouse hung kona, phattheina tincheng kamu nai. Pathen chang tahen. Tunia, ijouva bepa in ahin sei banga chu, hiche lai program mang dinga hung jouse hi, an ne louva kinungle lou ding, an ne teitei ding ti ahin. Hichea neh le chah sem ho hi mun chom a pat a hung diu ahi. Amaho hi ahung kipatdoh tai ti thu chu report aum tan. Akhuti ahile tua hi houlimna phat khat aum tan. Hiche pute phat kiti hi Lalam Nungsangte lang ho tina ahi. Hia chu nangho phat kahin pe ding ahin, nangho in naphat u hin kilo uvin lang, abana hi houlimna phat aum talou ahile, houbung la in asah diu hin tin, tun nangho phat chu kape tai. Lalam pen kila dia, ta pen kahin, upa pen kahin, keiman sei thim hi ong, chang khat chang hi kahin sei ding hin tin. Amasatah in, ja sei masona sei bangin, ja ni khat bi chun, Ngangam in, date ijat ni, tarik chini, chini ho le, eu in lutna, program kinei ding ahi ati, ahin sei. Kavet le ja ni khat bi chan chun, gu um um jing. Kei jong chu kana lungdong lheh in, ahin tuni hin Pathen lungset in, nisa asoisel in, hichun hitabang phat pha eipeu Pa Pathen thangvahna kahin pe masa ahi. Tuni hin, thengtah in ga kisei le, ja sei masa, sei banga la Ngangam u nu le pa sei bang chun. Tuni hin Ngangam nu le Ngangam pa, ahilou le, Lalam a ding ga sei le. Lalam nu le Lalam pa, kei kanu le kapa um hen lang, hitabang tuni program te ho hi, amahon jong mu thei hen lang le, iti kipa te dam ti chu, i geldoh ji le, lungthim anom mon, lungthim ana mama ji in, hijongle Pathen in mihem te ihinkho hi, keiho dei banga kitol thei hipon, Pathen in ihinkho hi, ipen a kipen a chu, ama hi ati a thi ding, ama hi achapan a thi ding, ama hi agolhang anungah lai thi ding ti chu hinkho hi Pathen themsa thu a chu program chal hi mai in tin, Pathen program hi mai in tin. Ken jong naote ni hi thengtah a sei dingin a upa u kahi vangin, imacha jong, hita chu sei thei in jong kakithopi hon ahin. Hijongle naote ho, keima penpi numei ho hi kavet le, number one in Senboi, na in jan sei, Lalam in sei. Koi puni ahi na min ta chu. Mizoram a jinei nu chun building ahin sa masa, kei sangin. Abanin, Ningboi le Helun, tu le tua keima koma um ahin, amani an sa doh kit in, athumna in, Lalam nangni jong masa nan, anina hin, athumna in, a u Ningboi ahin, a u nu hon Boinu in alamdoh jou lou vang chun numei li pasal thum kahiuvin, keima penpi ho hin. Naote ho joh hin, phatah tah tah in, ajite ho toh, building, hita kho le, khosung vengsung, jep hoi na le, ji le cha lungmon na thei dinga, in hoi tah tah ho hi ahin lamdoh thei jiuvin, aloi pate ho, ajite ho, pasal ho chunga jong kipa thu kahin phong masa ahi. Ahin, Ngangam ahin, Lun ahin, Mamipa ahin, chule, Mamipa, chu sungte ahin amin chu. Chule, kei noiya nu, Boinu loipa Pasei. Kanao numei ho, ajite ho hin phatah in akitho thei uvin, inchen louchen phatah in asem thei uvin ahile. Aji pate ho chung cheh a kipa thu tunin mipi a le Pathen a kahin phondoh nom in ahi. Chule pasal ho mo, pasal hon inchen ni pen a hala a, ita ho hi, kitum doh ahi, mi mu thei le Pathen a kitum doh ahi ti jong kahin phondoh kit ahi. Ngangam hi naote ho dinga hin, nalhut pen ji ahi. Ahin item khat sei lou in ama hi, aman jan jan in tin ta chu ama hi kamanchah pen ahi. Koyam sei, chule Helun hi lom khat ahi hon in. Amaho cheng lah hin, aneo ja teni, Ngalngam le Helun hi kaha man pen in ahi. Insung kidang tan tin na sa ahi, ti jong. Tuchung apiu bei, chung in jong chung, Ngalngam le Helun, amani, in jouse, kei insung hi amani khat ta ei. Chule, Ngalngam, Ngalngam, Keima mi upa kahin, ima jong kakithopi jou khan pon, hijongle. Hitabang hi naote nin an lamdah hon in, kei chu le chung, Lalum le Ngalngam asei in, heu achung hi kape hon nom ahi ti. Kei chu le thengtah chun, achung na be be hon sang boi, kei jong kakicha in, insung jong hi lam jou ding kijongle, achung hi song khat val hi kadei lou ahi. Song khat na lam hon le phasel tai, abana ani na ding khu na lam hon sangin, lou chon na chun kadei e kati. Lou jo chon na chun kadei in. Ahilou le, line bus khat chon in lang, hile kadei e. Tulai sum hol na ding kana ti, themkhat jong kana houlim in, hijongle, amani kihouto na ding ju hon chun, hitabang in, hiche area haosapu, chule haosapi chunga jong, amani jong, kahung te jongle houlim anei in. Hita kache le kavale na hin, phai hen lang hui sung jongle, phai jong Game Village langa kum sot tah nam ahiuvin kum thum ho. Hitin haosa ho umna hi kavet le, Kanan Veng haosapa chunga hin kalung alhai mama in, amani jong eilungset hon in, chule Lilin jong, kan min pha nom in, Lilin jong, nasatah in eingailu hon in, houbung umdan hen lang, khosung dan le, Ngalngam in, mo jong, pharan, phatah tah in eipohsah uvin. Khosung vengsung hi hepa ngam, nangman nakho navel tabang a nakivet ding ahi, ti jong asei in ati. Hichun haosate hon jong naote ni ngailut tah a nabol jeh uvin jong haosate chunga jong kipa thu kahin phong kit ahi. Tunin keiman, Ngalngam in alam, hitabang in alamdoh hi, kei jong kakipapi in, ahin kakipah e kati vang chun, thengtah sei ding chun kithopina jong kana nei jou hon pon hijongle, Pathen panpina ahi ti hi ken jong tunia houpa uvin jong kaphondoh nom chu hin tin, in hoitah kilamdoh hen lang hijongle, in a chu amasatah a Pathen apan lou ahile, i Bible in jong asei hi, insa Pakai apan lou le ti jong hi, isadoh hi, isimdoh hi, hichun amani Pathen lama apon pen hon jeh a jong Pathen in tabang ho hi, amani gin na ding, chen na ding hi kitup tah khat angaito pi hi ti jong hi kaphondoh nom kit ahi. Tunin seithem hijongleng, keimani chang khat chang ni kahin seidoh hi chan chu hin tin, naote ni thilpeh khat kanei nom hon e, kaloinu in hung in tin, naote ni hi kipa vetsahna in, pon neo khat hin silpi hon kate, kaloinu toh. Ni hung in tin. Pon neo khat hin silpi hon in tin, chuchu keima phat chaina lam hung tante. Naote ni jong, Kimboi le Khakhai jong. Kimboi le Khakhai. Inja, thusei masa nasei vang chun. Lenna mi thah ding umlou jeh in kino ngai nahi. Auto a chi le le ding ji wa chu ta. Ipa chu se se tau. Sao ta se. Kipa umin, tunia hung khom, chuteng le, in lutna kin nei teni ahi, na hung khom ho jouse, na chung cheh uva, amasan kipa thu kahin sei in, in nei teni in lut titi jong le, ahung khom um lou ahile, kin chu lolhing lou ding ahi in. Ahinla tunin, ahi ding dol cheh, i hung kikhom uva hiche ahi houlimna i nei u hi. Program lolhinna, chuteng le maipahna, program subulhing ihi jeh uvin i chung cheh uva. Ka kipah in Pathen in ahung jouse jong Pathen in avel in phattheina boh u hen lang. Chuteng le tunia keiman totna tabang jong hung jao mai thei in chomcha khat kahung houlim nom in. Numei cha akihi vang in kin le dong chuteng le ipi pi ham ahi thusei lasa a kipan ji le kalungna achim in akipan lou teng le numei kahi vang kalung alhai thei pon. Thusei them jong kahi deh pon hijongle, kahin sei nom neo khat aum in kakipana asang mama in, Lalam le Ngangam chunga hin kalungdon kalengvai seh jongle amani kom kingapna in akimang in, hiti khati hiche laiya iche diu, hiche itoh diu iti jongle amani hin no ti kha mong mong louvin, kanung lhon hi ajui jing lhon in ahile kakipah mama in. Pathen in kagel sangin ipi pen, ipi sepai hi a le, ipi pension hi a le, itobang in thupi hi asah ham ti hi kei hi tuchan a hi kalung gim gim jeng ahin. Ahinla, Pathen in mi chu phatthei aboh teng le, thil nasatah tah abol ji ati hi. Kaseidoh nom in khulanga jong, kin le dong kanei teng u jongle, amani hin nasatah tah in akipe ji lhon in, ihung vil jing uvin aphat seh in keiho hin kavil jou pouvin. Chuteng le, Ngangam in ajo a in thusei khat chu kalhi hung mun mang doh in. Kalhi hung sohdoh man in, hichu ipi ham tile, sepai khulanga ka umkhom lai uvin, sepai sati ahung le nungche nom ji talou. Anungche nom lou nikhat hi na kigot doh le, alhi soh la kabon chauvin kalhi soh uvin. Hitia chu amau hin eingai mamau, keiho hin kana ngai mamau ahi in. Ahinla, gam le leiset, mihem khantou dungjuiyin, amanin hilanga in mun ahin kichoh lhon le, hilanga hung chendoh lhon le, idei bangin aphat seh in kiumkhom tahih jongle, hiche lai hi kingapna le amani kom hi lungdon ngahna in tuni chan geiyin kanei uvin kakipah uvin. Tute, chuteng le naote ni ahin, tute ho jouse hin, namaban uva Pathen in nabonchauvin phatthei naboh untin tua sangin, hoijo le phajon mapui uvin lang. Chule, chapang lekha sim lai ho jong Pathen in alampi thilseh a konin huhdoh uvin lang. Pathen in na insung u tua sanga hoijo le phajon namapui jing tauhen, hichan chu kaga seinom e, kakipah e. Nungah Ngainu, chanu Ngainu hi kipana hin pe masa ing katin, Ngainu hung kilah phot in lang, chadonna ding. Ama hi kin program chom anei a jong gai ahin, ana hethem u hitin. Tua Ngainu kahin laiholna hi ipi ham tia ahile, kum 2012 hin keima hi kachunga damlouna breast cancer kana nei in, Pathen in, tichun sum le pai jong neilou ngahlou kahi in. Hoiya kona hung kon ham tia, Psalm number 121 a chu kadah in hoiya kona hung kon ham, kadah in hoiya kona eipanpi hung ham tin keiman thinglhang lam kaven, van le leiset sempa Pakai a kona eipanpi hung ahi ti Bible kalungthim a ahung kilang in, hiche Bible a hin eihoulimpi bang hin, hoiya kona hung ham, hoiya kona kijot ham kahepon, kei jong hiti chun kum 2012 a, December date 19 nia operation kakibol a kipat hin tuni chan hin treatment ho Mumbai a kana che jin, akum akum in, abang le kum ni le ni vei ka, kum khat le ni vei kachen, abang le Pathen lungsetna jal tah in kum khat a khat vei ahi kit tan, result phatah tah Pathen in eipe in, sum le pai dang eipe in, kaji toh, ka inneipun jong it jalou hel in, kachunga hi sum ijat sumang jong le it jalou hel in, hiti chun eijan in, lunglhaisel in eijan in, Pathen a mitlhi long in, sun le jan in Pathen kabon lhon in, taona toh thu in, hitabang in kahung khosa tou peh lhon in, hiche kijanna tailou in, in mun ho kahung kilamdoh thei in, tunia mipi maichanga hitabang a dingdoh thei, eitungdoh hi Pathen ahi jeh in, Pathen avel kathangvah kit in, chule hiche kakipana jal in ken jong la khat kana sem in, la chu thum tabang kasem in ahinla, khat chu ahile KBC choir hon asa in, khat chu ahile nungah Olem in eisahpeh in, khat chu tua hi nungah Ngainu, Hoineilam toh hin amasapen a chu kana sem, kana sah hon ahin, ahinla, Hoineilam hi ajinei phat hin Ngainu toh hin kathah khum in, hiche akai dan hi Lonneo Kipgen in eikai peh in, hijong le thucheng ken kajih a, nungah Ngainu hin asa ahi jeh chun, tuni a chu keima kahinkhoa ka testimony la ahi jeh a chu mipi ho, u le nao hung kikhom ho jouse jong neihetpi uva, neijahpi diu kadeisahna jal a chu Ngainu hi, hiche la hi kahin sahsah ding ahi ti chu chomcha kahin seinom e. O Pakai, nei ngailutna agil in aloupi e. Hildan kathem thei poi, O Pakai. Na mi huhhingna loupi kei din alul pen e. Na hatnan nei von jingin ka Pa Pathen. Aloupi e Pakai, nei ngailutna. Muthim lah a konin khovah nei musah tai. Ka keng dingin thaomei in napang e. Ka lhagao sochat lampi nei musah e. Nui gam khauvin ei hen, thina thangin ei um. Ka tao mitlhi pumin tahsanna. Damna chu ei hin pe tai. Amen, hallelujah. Pakai na phatna ho hi nei musah e. Aloupi e Pakai, nei ngailutna. Muthim lah a konin khovah nei musah tai. Ka keng dingin mange. Ka lhagao suhchat lampi nei musah e. Ka lhagao suhchat lampi nei musah e. Loupina Pathen chang tahen. Konin Vachaila inneinu in ana jih. Hiche chu ahin sahdoh peh uvin, YouTube lah dunga jong hung kilha tei ding ginchat aumin. Hiche hi ina ngai ngai diu himai intin. Iphat u hi achaina lang hung hiding ahitan. Phat chaina le ankong a dia taona, Reverend N Touthang. Bonchauva kadam thei kahin thei nau, ka Pau thengtah Pathen. Kachate ni Ngalngam le Lalam insung mite tunia in loupi tah asahdoh nau, thangvahna le vahchoina program ho lhagao a neiman khompi uva, phat sunga boina hahsatna umlouva, kipah le thanop a ka program ho kachai thei jal uvin, akikhom jouse kakipah uvin nangma kathangvah uvin ahi. Kikhendoh ding kahitauvin, kakikhendoh nung teng jongle kachate ni, chule abepa, abenu, insung mite, ahung khom ho jouse toh ngailut ankong umkhom dingin ahung. Hiche ankong hi kaum tengule, tahsa le phen le bou jonga dinga, oivana damtheina kangailut ankong asoh theina dingin, kajonkhom ding jouse nakhut thenga hin lhanga, kaphat nau damsel a neichaisah nau kakipah thu seiya, hichanga hi huhhingpu ka Pakai Jesu mina kahin taove. Amen. O Pakai nei ngailutna, agil in aloupi e. Hildan kathem thei poi, O Pakai. Na mi huhhingna loupi, kei din alul pen e. Na hatna nei von jingin ka Pa Pathen. Aloupi e Pakai, nei ngailutna. Muthim lah a konin khovah nei musah tai. Ka keng dingin thaomei in na pang e. Ka lhagao suhchat lampi nei musah e. Noi mi gam khauvin eihen, thina thangin ei um. Ka tao mitlhi pumin tahsan nan. Damna chu eihin pe tan. Amen. Hallelujah. Pakai na phatna ho hi ka seichim poi. Aloupi e Pakai, nei ngailutna. Muthim lah a konin khovah nei musah tai. Ka keng dingin thaomei a ding ni hung lhung kon cha hita. Mitin atoh dungjui gou chang ding. Chuni le kikhenna ding, kama peng jong um ding. Pakai nei ngailutna nei musah e. Aloupi e, Pakai nei ngailutna. Muthim lah a konin khovah nei musah tai. Ka keng dingin thaomei in na pang e. Ka lhagao suhchat lampi nei musah e. Ka lhagao suhchat lampi nei mu